En aye gin ma obitirowa. Pe icak lweny i kom ngatti mo, pe iyete, pe icak telle kwede. Wumi caden me ada ki wakemme ki wot ma ocakke-ni. Wuwinyo wai? En aye biweko wabedo kacel, wabedo i ribbe, daa obed pe i kinwa, wabed ma watero kwot. Meno lok ma mako adot ma gwok nongo tye i social media. Ki dong me aryo, kipenyo peny ma mako nyom. Tye cik ki bute mapat pat ma mako lok me nyom i Acholi. Tye i cik-ki ene-ni. Ma i kine, kit ma wun wuwaco ni meno nyom i kinwa, cikwa pe ye. Lunyodo ma guye nyom macalo meno nongo guturo cik. Lunyom ma gudonyo i nyom macalo meno nongo guturo cik ma pwodde bene tye i te cik-ki ene-ni. Jo ma gucito ci guromo gurumo wi dano i wanga yo, gutimo aranyi, ayak guguro dano nongo guturo cik ma pwodde bene tye. Lanyodo ma latinne tye i dye kare ca me kwan pe ocwalo latin i gang kwan nongo oturo cik ma pwodde tye. Ka ce lunyodo ma gimito ni wel me nyom odok gin me nongo cente gungabo wel me nyom lamal nongo guturo cik ma pwodde tye. Jami-ni weng ki kore ki kore tye i te cik-ki eni-ni. Wubed ma cwinywu tek, ma pire tekke en aye ni meno ludito kaka, wodi mewa, ludito me dini, lunyodo ki lupwonye wuket cik-ki dong i tic. En ma pire tek, kicak tic ki cik ma kicoyo piny-nyi. En aye gin ma amito wacone mere jami aryo-ni eno keken. Apwoyowu adada, cwinya yom me bedo kany wan wabidwogo.